Kalau emang kenyataannya kayak gitu, maaf, Kakang Semar juga jadi saksi. Pan tadi dibilang pada Kakang Semar hampir mau satu bulan Juragan Gatot Kaca ada ini di Tegal Karaton Maritis. Saya juga kareng jadi saksi, Juragan. Abdi oge, Juragan, cepot jadi saksi ieu teh. Juragan Gatot Kaca geus sebulan di dieu di Tegal Karang Tumaritis. Bohong. Masing-masing jadi saksinya palsu diri sampai Gatot Kaca diadakan Dewi Durpati nggak jadi cilaka diri sampai nggak diadakan bakal ditangkap pada Paman Dipati Ambino. Mundur, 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 mundur. Kakang Semar menjadi penghalang. Gatot Kaca lari kemana diri sampai bakal ditangkap. Padahal bapak udah jadi saksi. Yang namanya orang susah, Pak, omongan yang mengatakan manjur. Bapak teh orang tua angkat Pendawa, ngomong teh gak ada arti gitu di hadapan Juragan Dipati Arjuna. Ilah. Bela tuh Bapak Juragan Gatot Kaca. Sieun jadi kunaon kunaon. Mudah-mudahan gak terjadi apa-apa pada Juragan Gatot Kaca satu yang saya bakal saya juga milik sama ya, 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 ya. Gatot Kaca dikejar pada Arjuna Satria Penengah Pandawa. Kebetulan ada Praja Satria yang menjaga larinya Gatot Kaca Satria. Aku teh tujuan datang ke negara Amarta teh mau nyariin orang tua aku. Nyariin orang tua. Katanya orang tua aku ada di negara Pringgandani, di negara Pringgandani nggak ada. Udah disampein ke sana ya. Katanya orang tua aku jadi tamtama di negara Amarta, di negara Amarta juga kosong. Oh. Mana itu? Kenal sama aku, Man? Zelon. Aku Bang Surya Pringga. Oh, Bang, Bang. Putra Gatot Kaca Satria Pringgandani. Iya, benar dah. Dah. Mudah-mudahan aja orang tua aku ngaku. Iya, mudah-mudahan aja aku. Aku teh diaku sebagai anaknya, bener-bener anak Gatot Kaca Satria Pringgandani. Aya ada yang lari ini di hadapan ini. Oh, benar, ada. Baik, bakal dijaga. Asal diri aku dari pertapaan kemantren. Ngapain kemari-mari orang-orang pada kedinginan, pada bergumpal? Iya, jadi hari ini. Aku teh mau cari orang tua diri aku, siapa ini belum kenal rupanya. Belum kenal dia mah. Ini yang lagi viral, Farel Prayoga. Siapa? Farel. Ustaz. Farel itu yang nyanyinya bagus, bukan ini mah. Ya, ini mah. Bang. Bukan peler lu. Tapi ngakunya Farel, tapi gak bisa nyanyi. Ini mah Farel lain, Farelnya ngegantung. Nah, gua betul. Pakai bercanda mah. Iya. Itu lagi nyariin orang tua ini di negara Amarta. Emang bapak lu siapa? Nah, Kaulah punya orang tua namanya Gatot Kaca Satria Pringgandani. Siapa? Gatot Kaca Satria Pringgandani. Kenal diri sampean pada Gatot Kaca? Bukan kenal lagi, Gatot Kaca memuri gua. Ini gurunya Gatot Kaca. Tuh, kalau mau tahu. Gatot Kaca berguru sama ini nih, dapat ilmu lampah lumpuh, ilmu serat jiwa, rawe-rawe rontek, serat salira, kembang gadung. Lah, ngaco ini mah guru. Iya. Iya, kalau memang diri sampean kenal pada Gatot Kaca, mantep. Aku bakal menemui orang tua aku Gatot Kaca dulu dulu. Zaman sekarang mah kita kudu teliti, mah. Lah, bener dah. Banyak orang yang seaku-aku. Sekarang mah. Sungguh-sungguh lu anak Gatot Kaca, coba sapa emaknya Gatot Kaca. Gatot Kaca teh anak raja di negara Pringgandani. Dia punya orang tua namanya Wara Arimi. Benar. Nah, itu mah. Bapaknya Gatot Kaca. Bapaknya Gatot Kaca teh Bratasena 100. Dapat tiga 100. Jadi diri sampean percaya aku anak Gatot Kaca, ya percaya kan sementara ini bukan apa-apa. Juragan Gatot Kaca dia lagi belangsak. Bisa jadi dikatakan Gatot Kaca lagi belangsak. Siapa ngomong-ngomong ini namanya yang asli. Nama gua Udel, asal dari Tegal Karang Tumaritis. Di Tegal Karang Tumaritis gua preman, asal ada istilahnya pondasi ibu kudu dapat duit. Ada pengecoran jalan nih kudunya setor sama gua koordinasi. Iya baiklah. Iya mau nganterin aku nemuin Rama Gatot Kaca, siap. Siap. Yang penting lu bisa ngebela Gatot Kaca. Kalau di lebah ini lu bisa ngebela Gatot Kaca, berarti lu diakui dengan Gatot Kaca. Siap. Mari kita cari siapa kira-kira yang menjadi musuhnya Gatot Kaca. Pertama atau musuhnya juragan Gatot Kaca teh mamangnya. Gatot Kaca mah mamang nggak pernah aku. Kayak si Pulung sama mamang berantem mulu. Sampai sekarang sama mamang bermusuh mulu, orang sama mamang yang jadi bagi warisan. si Opi. Jadi yang menjadi saudaranya Gatot Juragan Dipati Arjuna. Yang kedua musuh berat Juragan Gatot Kaca ini yang lagi niru-niru. Maksudnya niru-niru, rupanya kayak Gatot Kaca, wujudnya kayak Gatot Kaca, tapi nyolong Dewi Durpadi. Adanya di alas Pringgadinga Pringgacala. Ya tenang, nanti aku yang bakal ngadepin itu si Gatot Kaca palsu, kurang ajar orang tua aku, nama bagusnya lagi dijelek-jelek. Mari nyatanya kita kalah Pringgadinga Pringgacala. Jadi biarin Juragan Dipati Arjuna, mana kita antepin dulu dah. Yang penting mah benar-benar ketahuan malingnya. Jelas-jelas bukan Juragan Gatot Kaca yang asli yang ngambil, tapi Juragan Gatot Kaca yang palsu. Ya mangga upama udah, ayo kita kalah Pringgadinga Pringgacala. Kalau lu bisa nangkap Gatot Kaca palsu, berarti lu bakal aku sama Juragan Gatot Kaca. Tenang kawan. Man, makanya di dalam dunia kita kudu benar teh gitu man. Namanya orang benar teh ada aja yang ngebantu. Ada aja balasan. Mendadak-dadak dia punya anak nyariin orang tua. Iya. Kita lihat man, benar-benar sanggup lagi Surya Pringga nangkap Gatot Kaca palsu. Belum sampai nyebang Bang Surya Pringga ialah Pringgadinga Pringgacala. Kita ceritakan kerja dan Jakatawan dia dapat Gatot Kaca di alas Pringgadinga Pringgacala. Gatot Kaca ini kakak di Antarja. Jangan malu-maluin orang tua atau Gatot Kaca. Ibu Dewi Durpadi. Duduk dulu. Jaya Dewi. Bunga tiris parandang beuki. Pak Haji Mulyadi seperti di sana pacaran pojok enteng kapayun. Seseorang pada yang nyawa aturan kapayun geningan. Panjang panjang kapayun. Panjang kapayun. Lain lain. Hiburan, Bang Joy. Pak RT Sumar aturan Kepayon Pamijoy Pamijoy kenapa dua anu banger mencari gambar ke Sumaran RT Sumar deui. Wilujeng tepang. Jadi paripu diserangan Pak Edi aturan kepayun Opas Edi anu banger aturan abi telepanan Opas Edi deui Jakarta tadi Pak Upas Edi dalam Pak Upas Edi deui nyanggap hiburan Pamijoy kelapa dua Pamijoy kelapa dua begitu dokter begitu. Mana tuh? Bapak Edi Araya. Abogoh araya. Begitu kumaha Bapak Edi Kadia kumaha Bapak Edi terbagus ada iya ada aduh riwa aduh aduh riwa riwa kurang tahan lepas pokok. Wah, tadi saka rai. Murid dewa rai teh. Kalau emang kira-kira rai suka sama perempuan, cari aja yang kira-kira perempuan yang main ngohi. Iya. Gadis banyak, janda banyak, asal jangan ada lakinya. Hah? Bahaya itu. Kalau Rai emang benar-benar suka sama perempuan yang bukan ada lakinya, buat diri kakak mau janda juga nggak apa-apa ya. Waktunya mau janda sama perawan juga sama aja, bedanya timbang baru-barunya doang. Tuh. Jadi maksud kakang Jakatawan, kakang penguasa dedasar lautan. Kalau emang kira-kira Rai suka sama perempuan yang masih lengoh soal ikan menanti urusan kakak. Iya. Paling banyak. Abang lu kaget itu babang tadi gua bilang. Rai kira-kira mau pengen ikan yang Sekilo, 2 kilo, atau yang 100 kilo satunya. Seton ada kan. Ada yang seton, berarti berikan urusan kakang itu, nanti kakang yang membawain. Kalau dicampur tutup. Rai kali pengen daging, jangan kudu beli sapi berapa ribu sapi mukrian. Kakang penguasa daratan nih. Kali Rai pengen krian pakai cacing, cacing juga ada yang gede. Itu ada tuh buat obat tipes. Yang penting meraih jangan ke situ. Waduh, malunya Rama juga, malunya keturunan Bratasena, kakang juga ngikuti. Viral. Lagi heboh ini teh, heboh. Siapapun yang menjadi penghalang, jangan lagi sifatnya Rama, Kakang Anterja maupun Kakang Jakatawan bakal berhadapan pada Gatot Kaca Satria Pringgandani. Wah, ngobrol keras kepala diri Rai teh. Jangan salahkan kakang kalau akhirnya berbuat kasar pada diri Rai. Ya, Pak, tadi saya bilang siapapun yang menjadi penghalang berarti bakal jadi musuhnya Gatot Kaca Satria Pringgandani. Kakang jangan begini. Kan coba Kakang Jakatawan, saya juga bakal tahu.